Dek ma Uni Nun tadi ko? Ni Nun lah tigo kali den ka Makkah ni ko. Baa Uni Hajah ka den dek a nyo. Ah, kato dek balai, di ma Ni Nun tadi, di ma Ni Haji tadi? Ah, di pasa. Rupo nan manih gala kalau bauni urang kai. Tapi kalau bani Nun je nye, kalau ndak bahaji, kalam muko e. Iyo. Terima kasih yang sudah klik video ini dan jangan lupa klik subscribe dan bunyikan lonceng notifikasi. Yo, so ka pondok urang basapandai. Tulisannyo tampak di bawah tadi gampang tu. Nurul Jihad, so ka pondok urang bahai. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Kecek Tuhan awak, sesungguhnyo Kami telah memberikan engkau rezeki yang luas, rezeki yang banyak. Berhubung oleh sebab karena itu, fasalli, mako hendaklah engkau sholat. Setelah selesai sholat, wanhar, dan berkurbanlah. Ko nampak dek ambo lah panuah tigo ikua jawi, Pak. Masih kua lai. Oh, ado di bawah sikua lai. Tu mangko e takana dek ambo, inna a'tainakal kautsar, ambo baco itu tadi ya. Peserta korban 2020. Kini kito bahas, kurban itu apa? Korban tu manga ko? Berkorban adolah mandakekkan diri kapado Allah dengan mangaluakan razaki nan diberikan Allah. Sajak awak lahia sampai kini, kan lai diagiah juo dek Tuhan razakinyo, ndak? Oh, lai ado barazaki? Ha, kalau lai, kana-kanalah bahwa razaki yang berkah adalah razaki yang dipagunokan untuak mancari reda la ilaha. Ado urang banyak razaki jo, tapi mambuek urang bangih ke. Ado lo paja tu. Batambah kayo, batambah sakik ati awak mancaliak. Nan partamo sakali diajo nyo ndak ajan ka surau. Beko ka basadakah bakirin ka surau, ka surau ka punduang ko ndak ajan dah. Ado urang siko tu. Tapi jan kecek si anu, si anu. Beko tu baliak ambo siko ni. Ah, tu aku si anu nak kanai dah tu, nak salah. Salah ko tu? Razaki tadi tu ndak mambuek berkah. Razaki tadi ndak mambueknyo dakek ka Tuhan, nangko mambuek anyeh, mambuek urang banci. Jajok sajaknyo lah manjadi. Dulu lun jadi-jadian ni doh. Rajin ka surau ko. Nyo lun jadi apo-apo lai, Pak. Kini nyo lah jadi. Nah. Lah jadi apo, ndak tahu ado jadi-jadian, eh. Ah, lah dibali oto. Tadanga urang wirik bulan di surau ka punduang surau Nurul Jihad ko die. Tadanga urang Maulid Nabi, tadanga urang Isra Mi'raj, tadanga di urang Nuzul Quran. Nyo ndak sato itu lah, sabab alasannyo sibuk. Ah, nyo panuah ari e. Jajok awak caliak lai. Nyo dah ado undang-undang di Lubuak Aluang ko. Sasampik-sampik balai anak rajo, dilaluan juo jo. Barajo ka sampik iduik nan surau di kampuang awak. Kalau ndak tibo, abah kirin je, Wak. Ha, tu caro. Lah tadanga tu, ah, sudah ko sia nan tempo wirid wali, suruah bakirin. Bakirin je, ati jo lah. Tapi jan sado we bakirin. Ko ambo sorang we ceramah dek nyo. Ah, bakirin je sado we jingko je. Alah, kami baru wali kaji je deh. Ah, hati-hati. Nah, jadi kini Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, kita bahas. Korban itu asal katanya qarraba yuqarribu qurbanan. Iyo tu. Kok salah tunjuakan dia. Awak kini pakai asisten memang. Iyo, kini urang ka main YouTuber, main TV. Nah, jadi awak harus dibawa lo YouTuber awak, cek. Nah, iyo, beko urang lain nyo masuak ka YouTube, ko awak nan masuak. Nah, ulama dan Bapak Ibu yang berhormati, arti qarraba tu Jadi bakorban dek teh dunia ko namo urang e si Kabil jo si Habil. Nomor duo, yaitunyo Nabi Ibrahim alaihissalam. Si Kabil jo si Habil bakorban, diterimo dek Allah Ta'ala korban si Habil, disababkan Habil ikhlas karena Allah. Kalau si Kabil, inyo korban apo den deh? Padi ampo, ubi busuak, duyan sompong, tu dia tak ni kato bukik korban. Kalau si Habil indak, diambiak e jawi nan kambiang nan paliang gapuak, nan paliang rancak, nan paliang disayanginyo, ah, tu dia tak di jabal korban. Kiro-kiro kalau urang baagiah, ado nan rancak maagiah sorang, ado nan buruak maagiah sorang. Awak tarimo nan rancak apo nan buruak? Tu liau awak tu, apo lagi Tuhan. Awak kan bapilihan dek awak kalau ka bakorban ko nan paliang buruak. Babuah jambu dek jo tu, malam tu dioyak dek kalu. Ah, ambiaklah jambu tu, anak gageh tu pado mambuang je. Paja dalam, ah. Sia ka maambiak beko tu? Tu mah jambu awak ageh je di ko malam, piliahlah. Pado mambuang je. Ah, ini model kita. Kalau basadakah, cakap tu lo, mana sayang wak pitih 20 pado pitih 5.000? Mana sayang wak pitih 100 pado pitih 10.000? Ah, nan ma wak sadakah, 100 apo 10 ah? Ah, tu model. Itulah model awak baru, eh. Itu kadar dia baru. Kadang tigo kali karuak, karuak partamo Soekarno-Hatta. Karuak nan kaduo, ah, nampak biru. Karuak nan katigo, ijau. Karuak nan kaampek, gak manguniang 5.000 tu angkot mambonjol. Karuak nan kalimo, nampak urang mandagang ladiang. Sia konde ambak lah. Pencemaran namo Tuhan tibo di amba Allah kok 1.000. Kalau 50.000, asa kok Bagindo Rajo Alam. Minantu Uni Sarinan. Pasabuikan mintuo, kan? Kalau 50.000, kalau 1.000, sia ko ni? Ambak lah lah. Masa tibo di hambo Allah bana, 1.000 je. Ah, kalau tibo 50, ah, Bagindo Taronjoik, ah, minantu Uni Sulan, karajo di Padang, sagalo macam. Ah, la ilaha illallah. Ini namanya apa? Ketidakikhlasan. Maka kurban, salat, sumbayang, puaso, zakat, haji, semua yang kita lakukan, Bapak Ibu yang berhormati, standar akhirnyo lah ikhlas karena mancari reda Allah. 10 kali haji, 15 kali umrah, 80 ikua korban. Oh, sumbayang 47 kali lah tamaik. Alai kongko, wirik tiok minggu, sagalo macam dibuek eh. Tapi semuanya pencitraan untuak supayo tahu urang maso wek ni haji, ibadah ditolak. Dek mau ni, Uni Nun tadi ko. Ni Nun dah tigo kali nan ka Makkah ni ko. Bau ni hajah ka den dek ah nyo. Ah, kato dek balai, di ma Nun tadi, di ma haji tadi? Ah, di pasa. Rupo nan manih gala kalau bau ni urang kai. Tapi kalau bani Nun je nye, kalau ndak bahaji, kalam muko eh. Yo, ado dalam TV tu Haji Muhyiddin namo eh. Ado dalam TV Haji Muhyiddin di RCTI dulu main eh. Ah, tu kan Ajo, ko panonton je kan Ajo berapa? Kau ndak ma tahu eh. Tukang bubui naiak haji gitu ya. Yo, padiah lo Jo eh, Jo. Yo tu Jo. Bani, tek. Kau apo Piaman ko? Ima awak detek ko, pandai ko Kabupaten Padang Pariaman lu buat lu ko, ha? Aja leh wang ajo je wang je ko. Tak bahaya lo. Nah, jadi Bapak Ibu, jadi semua ibadah, apapun ibadah yang kita lakukan kepada Allah Ta'ala, kalau tidak ikhlas, ibadah Anda ditolak. Cubolah, awak, ambo yakin, awak kan lah sumbayang Isya tadi ndak? Yo. Lai tahu awak ibadah awak tu ditarimo dek Tuhan indak? Lai tahu awak? Ndak. Ha, tu kan? Awak lah puaso sabulan. Patang ko tempo lo kan tarawih siko? Ndak. Tarawih nyo. Dek takuik dek corona lo. Kami takut, takut. Ado nagari-nagari sinan tu ditutuik e masajik e. Samo lah galak-galak macam ni. Paja dalam. Nyo ado lo dek e. Sadangkan dak ditagah urang masajik lah, dak masajik jo awak ado aja. Kini lah ado urang managah mujua awak aja. Iyo. Bisuak hari Jumaik diimbau dek urang, "Hayya 'alas shalah." Biaso, eh? Dak tibo di masajik lah diimbau urang. Kini diumuman dek pamarentah, ndak buliah ka masajik. Sadangkan lai diimbau urang je dak tibo den doh, apo lagi ditagah urang. Paja ka pagai. Tinggalkan itu. Ni kita mau mangaji lagi jam 10, Bapak Ibu? Eh, alah kamu. Awak auih ye, ajo lah minum tadi kah? Iyo jo galak-galak, mancaliak mangaji, aia dah datang. Alah, inyo lah konsentrasi mandanga kaji. Ah, lain tibo. Ah, ko mulai ko jo, beko tataluih ka tibo ko jo. Aman tu. Ah, ayo mualah mangaji jo duo je lagi, ya. Lah, ulang baliak, Bapak Ibu yang berhormati. Jadi, kini kito akan mancari baa yang ikhlas ko sabananyo. Kalau mandanga ikhlas ko ndeh, lu lahia ambo lai, urang siko lah tahu disuruah ikhlas dalam beribadah. Tapi malam ini, dalam rangka kito bakurban, baa bana nan ikhlas tu sabananyo? Makna dan definisi ikhlas menurut bahasa barasiah. Mukhlis tu arti barasiah. Secara istilah atau definisi, ah, lah liek. Kalau secara bahasa, makna ikhlas bersih. Secara istilah atau definisi ikhlas, yang dikatokan ikhlas ndak maarok sabagai alah juo doh, kecuali nan diarok e ridho Allah. Urang siko, kalau bulan sumareh, ado maanta sumareh ka rumah mintuo. Kalau bulan lamang, lai maanta lamang. Bulan puaso, lai maanta pabukoan. Kalau barayo ka rumah mintuo, lai mambaok kue awak. Kalau ndak diagiah anak awak pitih dek mintuo awak tadi, baa? Ah. Oh, sobok tu, ha? Sebelum lanjut nonton videonya, silakan tekan tombol Bok ciek tu, ah. Cubolah mambuek sumareh sabana bacibuakan lancik tu. Putiah lancik e, abah siang kan? Nah, itam lancik sumareh, abah siang salah merah. Ah, tu, tu, makan dia kan dia. Ah, nan barasiah, oh, 40 ciek siar dia tu. Ah, panuah tu. Ah, tu beko bali lo ayam tigo. Babali lo muambu salapan. Ha, lah diantaan ka rumah bisan atau rumah mintuo, bah. Diakuik anak paliang ketek ciek, kampia siriah namo e tu. Ah, baliak sinan nye tu, Ngku. Baliak nye. Apo kopi yak babajadi bana? Indak, Mak. Pado ndak ado je baliak amaknyo ari ka poso, gai. Panih bahaso urang ni. Apolagi urang Piaman. Ah, salinan lah, Mak. Indak, makan dulu, nak buliah, buliah. Indeh, Mak, jamuai tajarang. Salinan je lah. Ayo disalinan dek mintuo tadi, sabana licin tu. Ayam tu, tigo disalinan, diapuih lah doh itu. Samareh tadi 60 buah. Lah pado tu, muambu salapan lah disalinan e. Deh, piak Mak nyalin je, Mak, capeknyo piak, ah. Tiye lah, Mak, sasakalinyo, Mak. Deh, supiak ndak dapek ciek alah, eh, siko doh ndak makan, deh, supiak dulu doh. Deh, baa makan ko, Mak, ko jamuai tantarang, aku ojek lah tibo, japuik, ah. Baliak awak tu, Mak. Jadi, ah, dikaruak dek anu tu tadi, anu, eh. Anu ado pun jadi. Ado pun jadi siko. Anu batali-tali pun jadi tu. Oh, bakabe panjang tali, eh. Tunggu lu, eh, cucu wai, mai lah. Kalua dek pitih 2.000 je. 20.000. Kau apa bali? Ndeh, Mak, mangan bagi agiah lo tu. Nah, bagi agiah lo, Mak. Katia lah, indak pambali es ni cucu amak ni, ha. Yo. Tibo do, Mak. Aceh kena, Mak, pitih lagi an buang tadi. Iyo bana ndak baparasaan buang anggot. Ayam tigo ikua. Samareh 60. Mambu salapan, 20 lagi nyo. Iyo bana ndak baparasaan buang anggot. Sudah urang kanai tanah antaan di kito lah. Lai ikhlas namo itu, ndeh? Ko baa ko kasona galak gaek ko. Kasuona die kiro. Ya, kan ado YouTube. Nan di YouTube tu adiak ambo tu, ndak ambo tu doh. Ado sanak angkat sayang jo ambo tu mano di YouTube tu. Lah, lah dia. Jadi Bapak Ibu yang ambo hormati, persoalannya di sini apa? Ko penilaian yang pasti, tando urang tadi maantaan sasuatu ka mamintuo, indak ikhlas, giliran ndak diagiah dek mintuo, yo bana maupek-upek namo. Ndak ikhlas namo itu doh. Takah tu lo sumbayang. Kalau ndak dapek pahalonyo, banti sumbayang lai. Kalau ndak masuak ka sarugonyo, banti sumbayang lai. Kan ado urang dulu nan ndak masuak ka sarugo tu sumbayang. Baa sumbayang nak? Supayo masuak ka sarugo, ditolak dek Tuhan ibadah. Lah tibo dalam sarugo, "Hei, ahli ibadah, ya, kenapa engkau masuk surga?" "Aku masuk surga dek ibadah aku," je. Sapanta tu dicampakan kalua. Kalua. Karano taraso dia dek ibadah masuk surga. Terus, kenapa saya dikeluarkan? Karena Anda salah. Bukan karano ibadah, masuak sarugo karano rahmat Allah, karano sayang la ilaha illallah. Jadi kini kito ka bakorban ko 2.400.000, atau 2.500.000, atau 2.300.000. Bara siko ndeh? Ah, murah tu. Di kampuang ambo 2.500.000. Patang ambo mangaji di Ampek Angkek Canduang, dua lapan korban, apo ni, dua lapan lah. Baa ko dua